Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allamana wa bihi shaykhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين وضر الدهر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وشدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى وأدم النفع بعلومه وعلومه من في الدارين آمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه bermula rukun sembahyang yang ke-8 yaitu sujud. Sujud. Salah. Alhamdulillah. Sebulanan parah ini. Jadi rukun yang ke-7 kadang ada 8 yang ke-7 daripada rukun sembahyang yaitu sujud. Semuanya sebulan paling gitu. Jadi kita menyambung pembacaan kitab fikih kita yaitu memasuki masalah rukun sembahyang yang semalam berjumlah 13. Di antaranya yang 13 itu yaitu sujud. Sujud itu termasuk daripada rukun sembahyang. Bermula syarat-syarat sujud itu ada 8. Ini syarat sujud 8. Bila 8 perkara ini terpenuhi maka sujud kita sah. Jadi diterima. Yang pertama disyaratkan sujud itu atas 7 anggota. Ini anggota 7 dari 2 tapak tangan, 2 talu, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jadi dari 2 tapak tangan, 2 lintuhut, 2 tapak betis. Jadi harus kan anggota 7
Hal yang pertama yaitu sujud itu atas 7 anggota yang dipakai. Ini kalau lengkap 7 anggota tadi. Amunnya kada lengkap, nama kau kayak pakawah ini, kayak pakawah. Amun lengkap tapi kada hendak 7 anggota, pelayannya sujud ini turut diangkat, ya kan? Turut diangkat. Mengkai wahini kok biasa, napa nang viral inilah, apa kenalah nang aja sujud betis ke atas. Kanak-kanakan loh, mulai tonton videonya tak TikTok yo ini lah. Nah itu pada satu mulut, amun ini bersengaja haram hukumnya sebab kafiran. Hati-hati. Makanya kayak sembahyang itu, gerak-gerik sembahyang itu jangan dimamainakan. Itu jangan dimamainakan. Entah kalau ini TikTok kan, misalnya sembahyang kalau sujud ketis ke atas. Nah, lihatlah, teman-teman kena videonya tak? Ada TV ada juga mana ada nah, jadi di internet teman-teman lihat media sosial, tuh tahu yang adalah itu jangan dimainkan. Anggota sembahyang, gerak sembahyang atau ibadah jangan dimain-mainkan. Bila ada unsur bersengaja, bagaikan mahul-huluk haram hukumnya, bahkan bisa kena pengkafiran. Ya. Amunnya bersengaja ya sah sujudnya. Amun kada sengaja, kada sengaja itu darurat. Darurat kaliannya ini lindungan luka kada Allah. Ya kan ini lindungan di luka, hendak diangkat digisam bahkan lukanya. Jadi apa? Boleh diangkat. Luka, ialah ada sesuatu yang menegak, mana menegaknya itu karena Allah tidak, karena Allah diadakan kalau dihindarkan. Nah, jadi yang pertama itu sujud, syarat sujud atas 7 anggota. Yang kedua syarat sujud yaitu dahinya itu terbuka, yakni tidak ada penghalang antara dahi dan tempat sujud ini. Dahi kita ini nanti terbuka, artinya jangan berlepik jangan. Ada latihan tadinya nama lapikin apa kaliannya rambut panjang ke sini, tertutup nih nah. Rahatan sujud dahi kita ini jangan sampai tertutup. Kalau kopiah kayak ini aja. Ialah intonan kopiah. Pas sujud memakai kopiah, sujud kita halang. Ialah lelakian. Halang telapi. Maka sujudnya ada sah. Ini kada boleh antara dahinya dan tempat sujud ada yang menghalang dan menghalangi oleh dahi. Lain atau lainnya sesuatu yang mendatang dan asalnya kada ada timbul ada. Lapik pada saat buka inilah tapi lelakian lah. Sekalinya pasrahatan sujud timbul karatas, ada karatas kini nah. Karatas kini lah modelnya ini timbul aja apa tarapun tak andak di pasujudan, andak di pasahapan. Pas sujud timbul talapik. Nah, biar naik angkat pas pelikit kini. Ya nah, berangkat talapik ke ini. Maka kada sah juga sujudnya atau orangnya kada berikit juga. Cuma bila seorang bangkit ini takipai bisa. Nah, itu bisa juga tak. Ini hati-hati makanya rahatan sujud itu ini jangan sampai talapik. Ini kalau bini-bini terajak diulang sudah. Ini kayak bini-bini yang memakai mukana yang berpaket alat karena berpaket tak. Nah itu jangan sampai talapik talamuhan. Ratan Allahu Akbar ya, ratan kubah i'tidal ya kan. Anu sujud kala. Nah ini keurap ini. Pas andak tata muka
Amunnya kayak tahu sembahyang, maka sembahyangnya kada sah. Jadi pelajar hanya aja tahu bahari jadi wajib dikata. Malas aja berapa tahun nggak pernah kayak itu aja. Ayah dikata, ayah mata. Teman anak dulu kada apa-apa. Ada ini maksudnya teman datang. Enggak, asalnya kada ada, timbul ada. Nah, kita juga membakat pembukaan yang membakat itu kada lah. Nah, coba letakkannya nang kenal mukanya, akak muka, nata ulur. Nah, hati-hati bebinian. Amun lalakian, insyaallah kada mukana. Insyaallah, anak mukana tenang Nah jadi ini diper Nah jadi nang mana batas dari itulah. Nah ini batas muha. Dia adalah tumbuhan rambut yang halus nih. Merintah. Nah, ini putar ke sini. Nah, jadi mulai sini ini dari ngarannya mulai sini sampai di atas kaning sini. Ini dari ngarannya nah. Ke atas pada ini sulah. Nah, ke atas pada ini sulah ngarannya. Biasa kita sulah ya lah. Nah, sulah cuma ngaran berambut kada sulah. Nah, ini dari. Nah, jadi asal dahi ini ngaran dahi namanya. Ini. Nah, lalu amunnya tak tutup sebahagian separuh. Masih ada di sini masih kawat. Asal dahinya jangan talapik berataan kada apa-apa. Tapi amun kawat dibuka. Dibuka jangan sampai ya lebih apiknya lagi jangan diulur benar. Nah, itu kan ke atas akan ya kan? Ada kan ke atas. Jadi kayak apa segera rambut jangan kalihatan di anak dapat dirapiin dulu. Rapiin atau dilapisi dapat talakong ah. Nah, talakong nih lah. Anak laki dia betul talakongan nih ya. Ada tahu di talakong begini yang dia. Nah, lapisi talakong sedikit sini dengan sekira rambut tuh jangan buka. Jadi tariknya ke atas ya lah. Nah, jadi biarnya ini punya tadilah talakong anggap talakong di sini. Nah, jadi anda bukannya ke atas akan sini. Wah, bisa kemudian memukana aja kada bisa. Coba akhirnya melihat lah. Ya, nah, ya lah katalah. Nah, jadi talakong ini menutupi rambut. Mukana ini kan malah ke atas sedikit. Nah, jadi ini dahi ini nampak kalihatan barataan. Ada sota tutup. Bisa aja biar dah. Makalan ini tersegi rambut jangan kelihatan dan dahi jangan tutup. Ini bebinian. Ini bisa dikit pada lelaki. Karena bebinian ini walaupun sahalai rambut kelihatan rahatan sembahyang, sahalai aja ada sebilah. Rahatan sembahyang kelihatan maka sembahyangnya ada sah. Sebilah aja. Ya kan? Apalagi akan sekampungan udah keluaran nah. Jadi makanya kalau bagi bini-bini itu bila ingat sembahyang ya dinilip pakai ini bapak babalias Allah. Jangan mata pengantin jangan bicara bimbingan. Ya karena itu sudah bilang apa pengantin ya Allah laki itu bilang asal putih rata miring deh matang omongnya apa lagi banyak belum lagi nah lok satu belum pakai lagi lok satu lah ya lah lok satu lah nah bakalan jangan ini hanya asal dudunya aja lah ya lah namun ingin kita tahu aja mau beli calak mata ya lah oh ini dapat lok satu ngalanya tahu juga
mau dipikir. Ya kan? Lelakian kita juga, nah anak sembahyang lah tuh rapi-rapi dulu, ada minyak harum tuh minyak harum, kopiah ratai dulu, jangan biarok nah, bungas, ya kan? Kenapa sunat bunga-bungas? Karena kita pajang hadapin ini kurang nang harap, hebat kurangnya Allah pada makhluk, ya kan? Amunnya rapi, bagus, apalagi harum, bersih, nyaman sembahyang. Ya kan? Nyaman. Daripada perayanya kemana bau, panas, hapak pulang. Lalu, tapi amunnya nanu apa harum, pakaian bersih, bungas, apalagi biar pun bisa nah berpulang juga. Untal jadi apalah. Sunnah hukumnya, ya belum tolak haji aja, kalau hadang tolak haji ya baru pulang. Iya lah, ada apa-apa, untal sunnah hukumnya, kopiah dulu abu bagus rapi-rapi. Jadilah hatam sembahyang, adik gue nyaman lah, ya nyaman. Allahu Akbar, wah asa nyaman tuh harum, ada pikada pengap, ya. Ini apa menabung ari. Panas ulang ya Allah hanya Allah hajis masam Allah ya kita terutama sampai binian rapi di sini pakaian juga jangan sampai kita tutup tadi karena kalau dahinya tertutup dengan rahatan sujud maka sembahyangnya ada sah. Yang ketiga syarat-syarat sujud yaitu memberatkan akan kepalanya, yakni menekan sedikit dahinya ke tempat sujud. Artinya nih dahi ini ditikin kada juga ditikin benar, cuma sama berat kepala kita. Sama berat ini. Nah, ini beratnya lah. Nah Allah, nah. Sapaan itu lah, ini sapaan yang itu lah. Aduh sana kok, cuma saan aja. Sabret kepala kita nih kayak apa? Karena berat kepala kita saya tutupkan. Ya ibaratnya ujar Imam Syafi'i, andai kata kita andaki kapas di hadapan di sini nih andai kapas, saapa kapas itu limpeh, saya tutup juga. Karenanya kapas itu berarti anda limpeh lah. Nah, anu pula tak boleh pulang ini. Hanya saapa berat kepala kita aja. Kadosa behimat, mau disang behimat kadosa. Anak betanda, wah betanda. Ya kadosa betanda. Ya kadosa betanda. Menyakiti diri benar ini benar. Ini bejorgan wajar anu di Quran ada ya kata tanda orang beriman namanya apa wa atharis sujud ada tandanya sujud wah hiram di dahi itu maksudnya tanda sujud itu kena di negeri akhirat kan di dunia kada itu tafsirnya itu kena fil akhirah di negeri akhirat karena tanda umatnya Nabi Muhammad di padang mahsyar tetap kumpul lalu ketahuan membedakan di umat Nabi anu nah lalu umat Nabi Muhammad nah kayak apa tandanya ya kan nah lalu dipadakan Allah Ta'ala di antaranya tanda umatnya Nabi Muhammad yang tak kumpul di padang mahsyar ada tanda kotak sujud itu ulang anggota wudhunya bercahaya nih muka bercahaya dua tangan bercahaya anu kepala bercahaya ya kan nih betis bercahaya juga itu tanda ngarannya. Nah, selain pada umat Nabi Muhammad nah tandanya ada juga masing-masing ada kita kepintaran memaham ada aja tanda sujud tuh iya nang nina tanda orang beriman ya becatek di sini hiram becatek kan ngaranya lah yang terlihat pondok becatek yang ini kan jadi dia bila ada betanda di sini kada beriman kalau kada siapa iya lah kan kepintaran yang penting
Ya, nah, jadi jangan guru amun hendak habanan dai nyaman banget ini. Ada ngalih aja sih Den. Sekali gin betanda ada itu orang tanpa panasan hari bisa ngaspal deh. Iya, betah ya. Betah kan betanda. Nah, cuma kayak itu apa hukumnya kan bila bersamanya bisa makruh. Nih mana rusak kan nih. Ya dan bagusnya Allah memberi ini sudah dari mulus. Rusak. Menandakan orang beriman ya kata itu kena di negeri akhirat. Jadi siapa yang ketujuh sembahyang, siapa yang ketujuh berwudu kalihatan kena di padang mahsyar. Tandanya tuh kelihatan, ya kan? Tandanya apa? Ini kurang penyembahyang, ini kurang bersujud, ini kurang nang wudu, ini kurang baca Quran, ini kurang nang ketujuh adzan. Itu tandanya kan ada masing-masing. Orang nang berwudu anu bercahaya mata wudunya, orang nang ketujuh baca Quran bermahkota, orang nang ketujuh adzan bulunya berpanjang. Maksud berpanjang itu pada bulunya bang di dalam hadis itu ada bulunya berpanjang aja. Maksudnya apa? Artinya kurang kelihatan mulai jauh, tapi ada panjang ada bulunya. Rahmatnya tuh lah derajatnya tinggi banget. Cuma Nabi mengatakan disyaratkan kurang nang ketujuh adzan bulunya berpanjang presiden. Maksud berpanjang itu kedudukannya tinggi benar kan di sana daripada mahsyar kurang nang 7 bang ya kan. Makanya di hadis itu 40 hari nya kalau bang 40 hari adzan kali waktunya 40 hari adzan nya nang bang orang tuh dibebas daripada sifat munafik dan terbebas daripada neraka. Malamnya dah dan hingga terus ini subuh bang anu zuhur bang asar bang ya lah anu maghrib adzan juga isya adzan juga pokoknya tahusannya berurang kata yang penting boleh sampai waktu adzan sampai waktu adzan sampai waktu adzan. Nah, ini itu aja Nabi bila 40 hari kawainya manggawi 40 hari orang itu terbebas daripada sifat munafik dan orang itu terbebas daripada api neraka 40 hari. Kemudian ngalihai lah ganal kenjarannya ganal luasnya orang itu haknya itu kampungnya aja itu banget iyalah itu bang dia punya dia punya padahal pada itu luar biasa. Ansab pertama itu juga makanya di dahulu di part zaman sahabat saking para sahabat ini memandang melihat kelebihan amaliyah luar biasa adzan berebut sok di muka berebut ini sampai menjar ya Nabi andaikan kalian tahu berapa besarnya pahala orang yang sembahyang di sok yang muka dan orang yang melaksanakan adzan niscaya kalian hakun dia berundi bahkan hakun makalahi saking genanya. Cuma ada melihat jadi aja piang deja lah betul-betulan jadi nyata. Nah jadi intinya yang bagus lah ya lah sembahyang mana berusaha bikin berhimat ini usaha mencari nama pengaruhnya tanda-tanda mana betandanya mana dia disam dari ke aspal tanda betanda biar nah pemanasan disam ya dah ini cuma yang disuruh oleh agama memberatkan kepalanya artinya apa berat kepala kita yakni menekan sedikit dahinya ke tempat sujud. Nah kata usah berhimat tikem pahamlah mudah-mudahan ini. Yang keempat syarat sujud ialah menyengaja sujud, yakni tidak ada tujuan selain daripada sujud itu. Dan jadi sujud itu kita datang sujud itu niat dasar hendak sujud. Kadang niat aku dapat jadi sujud hendak menapak nyamuk di betis. Tapi tujuannya apa? Dasar sujud.
Sami'allahu liman hamidah. Allah. Nah, tujuan ini turun tadi apa? Sujud. Dada tujuan turun apa? Apa teknik nyamuk mengikut betis jadi apa saja begiru. Ya, salajur menyelajur. Nah, ada boleh kita. Bolehnya saja. Yang kelima syarat sujud yaitu tiada sujud itu atas sesuatu yang muttasil yang bergerak dengan gerak dirinya. Artinya muttasil yang memisah, yang muttasil yang berhubung. Yang berhubungnya yang bergerak dengan gerak dirinya. Atas sesuatu ini plannya. Kalau di atas di tempat sujud. Asalnya kada-kada. Pas sujud imbah berangkat timbul bergerak sorong tiup angin. Nah ini maksud kita, paham lah? Ini ke atas. Nah asalnya kan ada tempat sujud tadi. Ya, tiada sujud itu atas sesuatu yang muttasil yang berhubung. Arti berhubung itu nang muttasil nang ada di tempat sujudnya tadi. Yang bergerak dengan gerak dirinya. Ini yang bergerak seorangan benda yang tadi. Nah, asalnya kada ada, timbul ada. Hanya ini tadi nah, ini sujud kela. Nah, sujud tadi. Nah, ini pasaban saya kada ada ini kosong. Kosong. Yalah. Nah, lalu pas seratan hendak sujud timbul ada. Nah, ini. Nah. Allah, lalu tindih. Nah, udah. Allah, nah tergerak seorang. Tergerak seorang. Yalah. Nah, kita tutup nih. Nah, lalu Allahu Akbar. Nah, ada yang kan ada pulang. Nah, itu gerak seorang artinya dengan dirinya sendiri. Ini jangan sampai kayak itu. Bisa Pak? Di kitar seorang kan bapaknya asal jangan menutup ini. Di kisar secara sengaja. Mengitarnya jangan sampai lebih daripada gerak 3 kali gerak. Iya, artinya kayak ini. Nah, cuma diperhitungkan dulu. Ya kita boleh 3 kali lah gerak 3 kali. Nah, jadi biasanya kayak ini tidak. Kita kada bergerak asal kada ada bergerak sama sekali. Artinya dari luar bergerak sembahyang itu kada ada. Hanya sami-Allah liman hamidah ya. Allah. Nanti turun di hendak sujud. Belum ada ini. Allahu Akbar. Nah, ini dianggap 1 kali gerak. Nah, sekali dihitung kita bergerak. Nah, Allah. Jadi sekali itu dianggap bergerak. Nah, tapi bila sudah 3 kali bergerak, ada kawan lagi yang mau bisa lagi. Ingin? Nah, kalau sujud dia kada boleh niatan selain pada sujud. Bila niatan selain pada sujud, kada sah sujud kita deh. Yalah. Nah, lalu kalau kita masih ada gerakan, boleh nih batas gerak kita 3 kali. Nah, lalu kita kawinnya ambil bergerak tadi bawah. Nah, kalau sudah 3 kali, nah ini paksa ambu kan kayaknya nah dimajui sedikit nah. Yo. Nggih. Nang mana nang ada tadi benda nang macam malapek. Ibarat keluar pada persahaban kada apa-apa juga. Kada apa-apa. Ya, paham lah. Ini asal jangan nama lapek deh. Kan? Ya sujud tuh tangan kalau nang sunat ini tuh lah. Yang ini sunat ini. Tapi lah kada kau kayak ini boleh kayak ini. Boleh kayak ini. Boleh aja kayak punya kawan dulu nah. Boleh aja. Cuma nang sunat itu kayak ini kan. Nah, ini pintangan dulu. Ini pintangan lawan yang ini. Nah, itu nang sunatnya. Itu nang sunat. Nah, lalu barenya kata kawa tadi leh. Ya, angkat sini lah mah. Yuhin sedikit. Ada apa-apa? Ada nomor berapa itu kayak Pak? Hah? Berapa? Berapa tinta? Kede oleh. Nah, leh. Berapa? Ini telapak tangan ini rapat. Tinta. Dirapati rapat. Ini kah? Iya. Oh, dibuat. Dibuka sedikit. Nya artiannya tuh jangan sampai terbuka kayak ini nah. Inian sunat hukumnya berapat. Cuma pun darurat itu boleh sedikit. Nah, sekalinya lah pakai ini. Saya senilai. Nah. Ya artinya kayak inilah.
sujud ini syaratnya atas anggota 67. Cuma artian anggota 67 itu ada nang sunnahnya, ada nang wajibnya. Nang wajibnya asal anggota 7 ini santuk ke tanah, artinya ke tempat sujud, sah sudah sujudnya. Dan nang sunatnya Pak, ma'andak ini nang sunatnya pelak. Pak, karena di situ lah. Jadi kene, kalau lelakian itu sunat mandak itu nah di sini, kalau ini dibuka. Nah, ini kasih sedikit lah. Alah. Nah, kalau lelakian, nih sujud kita sini lo kepala leh. Nah, ini lelakian kene. Nah, nih, nah ini di sini, ini bintangan ini. Nah, ini dibuka. Nah, ini lelaki kene. Betul ini kan ini dimekakan. Nah, bikin sedikit. Nah, ini Bang, ini endak ini. Nah, letakkan gitu. Nah, untuk. Nah, ini nang sunatnya gitu. Nah, ini sunat lelakian. Kalau bebinian sunat kalau ada aja. Nah, ini kalaunya kawa itu. Bila kada kawa, lelakian palingnya. Nah, ini kada kawa. Boleh, jadi untuk PP-nya kau ini kau. Kenapa tolong kau? Nih di sini menghalangi. Kucing sabab kucing atau anak dah variannya boleh. Bebinian nang sunat itu. Lalu nya kada kawa kayak ini. Pas aja jangan nang ini terbuka. Nah. Ini tapaknya juga. Anak di sini. Itu nang kawa. Wah. Nah, ini pula ini nang batis tadi. Amun kada kawa berdiri gaya ini, ini nang kawa. Minta kawa sakit. Ya kan? Ini bila kada kawa lalu sujud kada kawa. Kayak pak kau. Anggaran kada kawa. Iyalah. Orang kada kawa kada kau dipaksakan. Iyalah. Lepen kada omnya kada kawa nolak. Kayak bagian kawa. Kayak ini. Kita kada kawa memanuakan. Ya kan? Karena sudah asal kejadian itu. Pun pacak langsung beli. Yo, mau jok paksa apa dulu? Ya Allah. Hah? Mau meninggal. Iya kan? Artinya sembahyang ini kalaunya kawa mengerjakan yang sempurna, gawi nang sempurna. Bila kada kawa bang, kayak apa kawa? Asal sembahyang. Nah, itu maksud kita. Enggak. Nah, itu paham waktu deh. Nah, alhamdulillah mudah-mudahan paham. Hidung. Kalau hidung itu ikhtilaf. Hidung ini ada madhahakan sampokakan, cuma sunat aja bang lah. Ini hidung ini sunat. Sunat menyantukakan hidung ke pasujudan. Mun kawa, bila kada kawa kan usah berhimat. Palingnya hidungnya mancung ke dalam. Ya, kayak kita lah orang Indonesia itu secara umum dibilang mancung ke dalam kebanyakannya. Amun orang Arab tupian mancung ya Allah, nang kayak kulak tupik. Bilang meningkar iyalah. Soalnya orang Arab. Ya kan? Nah makanya buat Arab itu kawa nih manuakan nih menyantokakan biar kada ditikin cantok dinya. Ada kita ngaran mancung takkan dalam jadi kan usah berhimat no yuk menggisem-gisem makan terus ya saapa kawa nah ini kadang-kadang kan ada sembahyang nya kali ingin ngalih kepada sembahyang itu ngalih apa ngalih disuruh iyalah padahal amunnya kita tuh asal hakun nih dia kayak sembahyang tuh hakun sembahyang nyaman banget. Agama itu sudah ya Allah sejengkanya saking melakukan Rasulullah tuh melajari kita. Ya guru-guru kita melajari kita agama melajari kita kayak beribadah kayak supaya taat kepada Allah. Ittaqullaha mastata'tum
astagfirullah. Ibadah ya Allah. Gawe nang kaya ya Allah ibadah turuti Rasulullah, turuti Nabi Muhammad inggih umpati. Lalu ngarang manusia banyak manusia, permasalahan banyak. Jadi nang sekong kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ulun kada kawat nang kaya ya Rasulullah, nang ini di sini. Ya Rasulullah, ulun kada kawa mangkat takbir. Kalau tinggi tangan sakit kayak apa? Sampai kamu kawat. Ya Rasulullah, ulun berdiri kada tahan berduduk. Ya Rasulullah, ulun berduduk mau tahan juga berapa di sini. Ya Rasulullah, berapa ulun kada tahan berarti behiring. Hanya coba dilantangin lah behiring jadi dia. Ya Rasulullah, behiring kada kawa juga, dating harap kawalah di sini. Ya Rasulullah, bating harap kada kawa juga, tapi dirabahakan kawa aja, tapi kada bergerak. Napa nang bergerak ni mata aja, kawan mata. Ya Rasulullah, matanya kada bergerak, cuma denyut jantungnya masih ada dan telinga mendengar aja. Buktinya mendengar ada aja tuh panggilnya isyarat-isyarat kan ada dengan isyarat hatinya. Kada kau pun ya Rasulullah itu sembahyangkan lagi. Habis kalau sudah habis sudah. Berdiri kada kawa, berduduk kada kawa, berambah kada kawa, bating harap kada kawa, saraba kada kawa, isyarat hati kada kawa juga. Sembahyang makan lagi. Kan usah suruhnya sembahyang kita namanya sembahyang. Iyalah, artinya kipayah atau jangan. Artinya kada kawa. Yang sampai ke situ kada kawa sujudnya sempurna kayak apa kawa. Kayak apa kawa. Cuma amunnya kawa sempurna akan. Ya, sempurnakan. Maya belajar dulu. Kita sudah tahu caranya kok kene. Nah, bila sudah digawe, sudah juga digawe, nah itu terserah hasilnya lagi. Yang penting gawe dulu, bujurakan zahirnya. Bila sudah zahir bujur, nah hajarkan hatinya. Bila hatinya sudah bujur, insya Allah zahir dan batin ini dengar yang kena ibadah itu namun bujur ibadah. Cuma kadang langsung ke dalam, di luar dulu. Namun di dalam pendahulu luar parai sama ayah juga. Ya kan? Dan ibaratnya tujuh orang berulah tuh kadang langsung di dalam, pasti di luar dulu. Iya kan? Karena kayak banyak makan apa buah mangga tuh kadang langsung nang di dalam, diambil di luar dulu dia tuh. Dibelesihi. Bila sudah di luar belesihinya, di dalam belesihi. Kalau tuh makan manisnya mangga. Iyalah. Amun hendak makan mangga, bubur lawan kulit-kulitnya, ya nang pahit campur dah. Itu aja nang anak dia tuh, bila bubur langsung, ya campur pahit masam manisnya. Tetapi amun hendak bujur manis dalam ibadah, zahir bujurkan, imbal zahirnya bujur, hanyar dalamnya. Nah bila sudah dalam bujur, ada tak rasa. Mudahan gila. Nah jadi tadi enam kalimat tiada sujud itu atas sesuatu yang mutasil yang bergerak dengan gerak dirinya. Artinya jangan sampai ada menghalang. Ya karena meninggikan punggungnya dari bahu dan kepalanya. Ini syaratnya. Meninggikan punggung daripada bahu di pinggang tinggikan. Jangan tinggi bahu pada pinggang. Pada sujud ngarannya iyalah namun kawa ya kata kawa. Yang ketujuh tumaninah pada waktu sujud, artinya bertahan, jangan langsung Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar, jangan. Tapi Allahu Akbar sekedar subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Yang kedelapan meletakkan anggota tujuh di waktu yang satu. Anggota tujuh di waktu 6 satu, artinya diimbai barataan. Jangan tadi jangan ada hulu, diimbai di satu waktu pas beanda. Nah kemudian anggota tujuh itu ialah kena insyaallah sambungannya Jumat akan datang. Wallahu a'lam bishawab. Betapa mau sebutin kita nih sampai yang misalkan nih ukuran saat orang ini jadi kita nih sembahyang saat sujud kan akipai ukurannya nih, maka kita nih sembahyang di atas rumput misalkan rumputan udah menempel lah,
kayak daun kan misalkan. Iya. Kita tuh marikit daun itu dari gitu. Sama hukumnya karantas tadi. Sama hukumnya. Artinya amunnya ada nama datang menghalangi dari karena akan datang pulang sama itu kan maka ada sah sembahyangnya. Rumput mungkin rumputnya sama segenggam sini kok. Ya kan? Kayak daun Tinggi. kayak contoh Iya, iya. sampai yang di halaman masjid misalkan kan biasanya orang tuh ada yang kayak ada buat masjid. Ada pohon-pohon nih. Iya, iya. Kuburan daun kan tak ipai kira tuh penyakit. Itu sama hukumnya belapik. Kayak belapik karatas tadi. Sama hukumnya. Artinya nih, pajang tak tutup. Pokoknya alhasil bila pajang tak tutup, ini ada tak tutup nih kayak ini berikat di sini nah asalnya kan ada, timbul ada. Ya kan? Sama daun aja berikit lah. Ya lah, karena sujud itu pulang aja. Pacul nama lain pulang mana? Berarti lain halnya nih kayak misalkan kita sampai yang tuh misalkan kita kartusnya marikit. Asal-asalan kita kartus pulang misalkan saya ini. Marikitnya kalau Nah, sama kalau dia pakai kertas koran dahi basah. Itu basah berikit lalu kertas korannya keempat berdiri makanya nih tertutup muka. Sujud sama hukumnya ia menutup dahinya juga. Sama. Empatnya nanti maksudnya tuh artinya nanti maksudnya menutup itu tempat sujud nang kada kemana-mana maksudnya. Ya, tadi kalau di sini yang bergerak dengan gerak dirinya, tadi nang ada bergerak yang lawanannya tuh maksudnya. Sajadah kita nih, sajadah itu kalau kada berikat lah. Nah, atau kain kada berikat lah. Nah, kain artinya pokoknya alhasil sesuatu nang melapisi lah. Itu ngarannya kalau dalam bahasa Arab sutrah ngarannya. Sutrah itu sunat hukumnya artinya penghalang. Sutrah itu penghalang. Penghalang artinya batas wilayah orang sembahyang. Nah, itu sunat bagi kita. Bila kada ada kain, kada ada sajadah, kada ada benda apa, boleh tajak lawan apakah? Tajak lawan kayu kalah di hadapannya. Ini tanda di batas orang sembahyang. Itu biasanya mengada khilaf 3 hasta. 3 hasta nih. Banyak nih. Baca. Nah, ini kurang lebih sini nah. 3 hasta lah, berapa hasta? 3 lah. Nah, ini kurang lebih. Nah, bila kada ada tongkat boleh digaris. Jadi digaris kayak ini. Nah, digaris. Nah, lalu nang wilayah sembahyang tadi itu ngarannya iya sutrah. Kalau kita nyebut sajadah. Sajadah itu bahasa Arab, bahasa kitanya tempat sujud. batas sembahyang kita tuh Ini nah. Makanya bila nang di batas sembahyang ini kada boleh dilewati di dalam sembahyang sini, tidak boleh. Ini nanti mulai sini ke sini di sutrah ngarannya. Nah, ini sutrah ngarannya. Nah, jadi nang mulai sini nih ke sini ini sembahyang lah. Ini kepala di sini lah. Nah, jadi di wilayah nang mulai sini sampai ke sini, orang sana kada boleh atau orang sini kada boleh melewati jalan sini. boleh waktu sembahyang oleh Atau sembahyang namanya. Nah, yang ini sutrakarannya. Kita nyambut sajadah. Artian sajadah itu tempat sujud. Nah, ini bila diurak kayak ini. Nah, ini wilayah sembahyang kita nih. Jadi bila ada orang yang hendak melewati jalan sini di dalam ini, jejak di sini haram hukumnya. Boleh kita nyipak, boleh kita tunjuk. Bahkan di dalam kitab tuh ini ada yang lewat, boleh gini. Boleh. Itu sebenarnya ada di kitab itu. Jadi di anak aja, dia dan bayang. Ada orang melibas, halangi gini. Boleh dihalangi gini. Bilang karena apa begini? Cuma kalau bagi kita mazhab Syafi'i karena kayak ini aja. Tapi yang di Makkah itu juga ada lucu. Sembayang di sini orang melihat bisa lu kok ngomong gitu. Kok kadang-kadang di sini yang berbuatnya. Cuma bagi kita, nah, bila masih melewati ini karena haram hukumnya berdosa, nama melewati berdosa, nah sembayang pakai pahalanya. Ini kan pahala lagi. Nah kalau di muka sini kenapa Pak? Nabi sembahyang belah, nah tipes kayak ini. Atau bolehnya tidak sembahyang makan lah, belah. Ya, adalah minyak. Ini sasaran sini kan ada dalam kamar. Orang udah, orang sembahyang. Kita jejak kan sedikit. Eh? Berduduk tuh
bagi share penduduk tuh tadi misalkan Nang di sini kan. sini bagi share kita sini kan Nah di sini bisa aja kan. misalnya kan melihat kayaknya Nah kalau jangan ada sengaja kata bapak, cuman ya dia kalau ada sengaja haram hukumnya. Nah jadi pilihnya ini kan dijual oleh. Nah ini lah begini. Nah atas ini kan duduk di sini bukanlah duduk. Kalau saya sembahyang, nah kayak apa hendak lewat, boleh. Nah. Kan bapak, amun di sini kayak ini nah amun di itu haram hukumnya. Nah kecuali ujar inya sembahyang di mana di Muhalawang di dalam kosong anjir dah ada bapak. Sembahyang di Muhalawang di dalam kosong banyak aja maka pulang sembahyangnya tahu kan ini ya kita hendak masuk masih di dalam boleh anjir ya Pak. Ini salahnya tengah jalan. Nah kalau sudah di dalam sudah nih rapat sudah, lalu kita datang terlambat, hendak dulu sini. Nah kada boleh. Ini ngarannya sajadah sukrah ngarannya. Nah lalu nang ini sunat hukumnya. Nah jadi cari karena sajadah itu nang jangan berikit kadang-kadang. Artinya nih nang sukrah tadi ini jangan sampai menutup nang ini. Maksudnya jangan sampai menutup tuh bedanya nah kata nang gana aja. Nah kalau kurang ya tadi nggak paham lah. lawan Pak ini something kan kayak masalah maghrib hukum para sembahyang tadi deh. Kayak contohnya kan tuh orang berakal bang dia nang tahu gitu nih mau ada bakal mah kayak keanakan ini. Nah kalau yang kada bakal, ini ngarang orang kada bakal kada dosa. Cuma kita nang bakal pulang bisa-bisa. Nang bakal pulang. Ya kan kayak apa maksudnya? Bila anak tuh kita nih ada aja diiga jangan dilihatakan. Tangkap anak itu tuh jangan sampai mengganggunya sembahyang. Amun kada ada dasarnya juga ya sudah tarusakan aja kada bakal. Nya kadang anak kadang orang kada kada bakal kada berdosa. Ini kada tahu apa-apa. Sama Indonesia lah. Sini lah anak kan si kita. Itu ya mama Kakanakan itu kalau nya di kitab itu menghalat bang. Makanya kakanakan itu anaknya di belakangan. Oke, nang belum balik. Nah kalau di muka, yang di muka sini lah ini maget maget sap. Modelnya tuh maget. Kenapa bisa hilang enak? Ya kakanak sih bang. Nah itu makanya kakanak ini paling ada di bucuk atau di belakang. Oke, paling ada tak? Iya. Kecuali bisa menjaga. Ya bisa menjaga anak tadi, ya kan? Dapat kalau nya bahari lah nya itu kalau dalam fikih kakanakan yang belum bersunat itu menanggung najis ya lah. Kalau inya memahami kuitannya tapi itu bahari nanggung najis memahami maka kuitannya batal sembahyang. Nah kalau nyawaya ini itu ada menjadi pampers. Nah itu sudah dianggap sebagai kantong penutup kayak salawar dan berikit kawannya. Nah itu dianggap karena menutupi najis tadi ini penghalangnya. Nah kada dianggap menanggung najis ya kan. Artinya bila ini memahami ini itu berkat nang nyoba salawar tadi salawar nang pampers tadi itu beli pisip kok tetap ya lah pisip doang tadinya nih tak ada mun salawar ada luang tak buka ini kada dasaran nang merapat. Nah itu ini tenang mano jadi ya ulama kada bapak asal bengindo amun kada pampers paling telanjang maham ini kabuitan datang sembahyang kuitannya batal sembahyangnya. Nah paling kada jadi dulu dibungkus dulu anunya tak hanya kayaknya ini nang
itu selama masih tertutup dan kada terbuka itu kada dianggap najis. Kada dianggap najis. Ini kada mengeluar. Tapi bila dia mengeluar basah keluar atau bungkas ya najis. Sama hitungannya kayak inilah. Kita di sandal. Sandal adalah sandal. Atau kalau kita bila sembahyang kipayah itu bila tak keluar wajib sandal itu dilepas dijejak. Sekiranya jangan menanggung najis. Amun kita pasang kita dianggap membawa najis. Nah sama kita balapik anak ini sama malapik penghalatnya namanya penghalatnya yang menjejak tadi. Nah ini palingnya sandal. Sandal ini di bawah sandal ini banyak kalau macam-macam kayak ayam kayak kucing macam-macam lah. Nah bila kita pasang kayak ini nah ini sama membawa najis membawa. Tapi bila kita lepas kita andak di atas ini betul sampuk aja. Ada menganggap membawa najis cuma menjejak. Nang belapik-lapiknya mana nih nang di atas nih lapiknya. Nah sama kiasannya kekanakan tadi inya asalnya membawa najis kita anu pakai pampers nang berikit tadi. Nah artinya nang kada terbuka itu sama lapikan tadi. Melapikan kita. Memang sajadah nih. Banyak kayak buruk bagi sajadah. Bayang di atasnya ada apa? Selama kada kelihatan. Paham lah? Ketika kada kelihatan tuh nang di dalam kabab tuh kada mengeluar. Nah kalau nya betilannya kada apa-apa kelihatan dasar asli lingkungan. Yalah. Kelihatan najis nang namanya punya belum sunat tak. Yalah. Nah kelihatan nyata tuh sudah atau bersalawar aja tuh masih kelihatan. Nah ini paham lah. Nah mudahan paham. Nah ini untung ada gitu. Ada untung ini gitu. Mun bahari. Nah makanya bakal ada kamu hitam. Iyalah bahari. Nah, ayo wallahu a'lam. Jadi lo boleh. Ayo hasatinya. Yang ketiga wallahu a'lam bishawab. Beriman halal tarik tahun dunia akhirat. Mudah-mudahan dapat dapat sampaikan bermanfaat bagi kita, terutama bagi dari lungsuran dan mudah-mudahan memberkah kita berkumpul di sini dengan niat untuk ilmu agama. Kemudian kita beriman masuk surga dengan adil dan dikumpulkan bersama dengan kasih kita Nabi